Bugünkü saldırıyla ilgili bütün bilgileri istiyorum. Saldırganın tüm bilgilerine ulaşılsın. Ülkeye ne zaman girmiş, kimliği, nerede kalıyor, evini arama yapalım. Tamamdır. Efendim Yavuz? Eylem, bir gelişme var mı saldırganla ilgili? Araştırıyoruz. Kimlik tespiti yapılacak. Kaldığı yeri öğrenmeye çalışıyoruz. Oraya da arama yapılacak. Belki bir şey buluruz. Diğer saldırganlarla irtibatta olabilir. Bu hücre elemanları birbirleriyle irtibat kurmaz Eylem. Daha önce çok gördük. İnan bana. Buradan bir sonuç çıkmaz. Bir planın var mı? Benim için görüşebildiğim müsperinlerle. Beni Dragan'ın ve Sadık'ın tutulduğu yere sokman lazım. Bunu yapacağım Yavuz. Ama fazla zamanla olmayacak. En fazla 1 saat. O da çok özel bir izinle. Yeter de artar bile. Eğer saldırıların devam olacaksa onlardan başkası biliyor olamaz. Tamam, ben sana mekanı gönderiyorum. Orada görüşürüz. Görüşürüz. Halk otobüsünde yolcuları rehin alan silahlı teröristin bu anları yolculardan biri tarafından sosyal medyada yayınlandı. Olay yerinde bulunan kahraman trafik polislerinin müdahalesi sonucunda terörist etkisiz hale getirildi. Olay yerine hemen ambulanslar intikal ederken çok sayıda yaralı ve ölü olabileceği haberleri elimize geliyor. Ay. Gözleri kör olsun. Kör şeytanlarından bulsunlar inşallah. Onca ananın babanın yüreğini dağladılar yine. Alçaklığa doyamadılar. Bir de hala elinizdeki adamı geri verin diyorlar ya. Sanki onlara daha önce boyun eğmişiz gibi. Avuçlarını yalarlar onlar anca. Gebermiş gitmiş zaten pislik herif olay yerinde. Mücahidimi de aradım ama ulaşamadım. Yolun sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Onlar toplantı falan yapıyorlardır Fatma teyze. Bir operasyona çıkarlar, inlerini bulurlar hepsini, merak etme sen. Ben de kalkayım artık. Kalsaydın biraz daha. Ya birkaç halletmem gereken iş vardı. Onlara bakarım. Yavrum, bu alçaklar devam edecekmişler saldırılara. Şimdi çıkmayasın dışarı. Fatma teyzeciğim, onların da istedikleri bu zaten. Korkalım istiyorlar, evlere kapanalım istiyorlar. Ama ben onlara istediklerini vermem. Eğer ben korkarsam, evde kalırsam babamın yüzüne nasıl bakarım Fatma teyze? Bu vatan için, bizim için mücadele eden onca askerin yüzüne nasıl bakarım? Ateş'in, Mücahit abinin. Aynen öyle. Fatma teyze, biz onlara hiçbir zaman boyun eğmedik. Şimdi eğmeyeceğiz. Kurban olduklarım. Siz aynı benim uşağım gibi konuşaysınız. Ay. Maşallah sizi doğuran analar. Sizi büyütenlere. Sağ ol Fatma teyzeciğim, amin. Sizin gibi uşaklar bu memlekette oldukça hiç kimsecikler deviremez bizi eyvallah. Hadi. Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman. Öpeyim Fatma teyze. Güle güle git kızım. Allah'a emanet ol. Ama kendine dikkat et yine. Tamam. Hadi. Allah'a emanet olun. Başımız sağ olsun Ateş. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Amin kelebek, amin. Gözümüzü korkutmaya çalışıyorlar işte. Ama korkmayacağımızı bir türlü anlamadılar. Siz ne yaptınız? Nasıl orada durumlar? Biz bekliyoruz. Operasyon olma ihtimaline karşı bir yere de gidemiyoruz. Ya dikkat edin olur mu Ateş? Ay, bu aralar içimde bir sıkıntı var. Nazlı, canını sakın sıkma. Çok güzel günler gelecek. Bu alçaklar canını sıkarsa bozuşuruz ona göre. Hayır canım, onlar benim canımı sıkamaz. Öyle bir şeye asla izin vermem de. Ne bileyim işte, bir huzursuzluk var içimde. Düğünümüzü düşün. O zaman geçer o huzursuzluk. Anlaştık mı? Anlaştık. Ha? Şöyle işte. Sen ne yapıyorsun? Ne yapacaksın bugün? İyi ya, ben de işte düğün için bir şeyler eksikti. Onları almaya çıktım, sonra eve geçeceğim. Tamam. Güzel gelinim benim. Dikkat et kendine. Görüşürüz. Görüşürüz.
Bunlar mı yemekleri? Bunlar Eylem Hanım. Bu ikisinin de dilini çözer. Bülbül gibi şakırlar. Yemekleri biz sorguya girdikten sonra getirin. Şüphelenmesinler. Tamamdır. Ah. İşte beklenen adam. Hiçbiriniz ders almıyorsunuz değil mi? Dönüp dolaşıp aynı manzaraya geri geliyoruz. Kasap Dragan'ı başkalarıyla karıştırma Yavuz. Hata edersin. Hepiniz aynı lacivertisiniz lan. O çirkin sıfatlarınız bile aynı. İsimler değişiyor sadece. Çolak gidiyor, kasap geliyor. Yarın bir gün kasap gider, manav gelir. Ama onun da sonu bu olur. Karşımda elleri kolları bağlı, zavallı, çaresiz bir mahlukat. Saat kaç Yavuz? Saatle uzun bir süre işin olmayacak Dragan. Ömür boyu kadar. O zaman başka bir soru sorayım. Siz ölülerinize şehit mi diyordunuz, ne diyordunuz? Kaç tane şehidiniz var Yavuz? Ülkesi uğruna canını feda edenler şehidimiz, evet. Ama sen ve senin gibi bunu anlaması güç. Çünkü asla bir ülkeniz olmayacak. Ha, işte o konuda çok büyük konuşma Yavuz. Beni canlı yayında izlediğine eminim. Beni öldürdünüz, bak devlet başkanı olarak dirildim. Kucaktan kucağa atlayarak devlet mi kurulur lan? Önüne her kemik atana kuyruk sallayarak, her hıyarın var diyeni bir avuç tuz alıp koşarak ülke mi kurulur? Ha, kurmaya kalkarsan işte böyle başına ezip sokarız bu odaya. Vallahi beni çok uzun süre böyle oturtamayacaksınız buraya. Beni burada tuttuğunuz her dakika sizin aleyhinize işliyor. Eylemler devam edecek. Daha çok insan ölecek. Baban gibi. Ya da neydi o albayın karısı? Ya da timinizin komutanı, adı neydi? Fethi. Fethi. Bana bak lan. Bana bak. Bir daha onların adını o pis ağzına alırsan o dilini keserim senin. Duydun mu? Duydun mu? Benden hiçbir şey alamazsınız. Boşuna uğraşmayın. Konuşmayacağımı en başta söyledim. Öyle mi? Sahibin Dragan seni kurtarır filan zannediyorsun sen herhalde. O zaman belki bu ilgini çeker. Sürpriz. Dragan. Ya Dragan. Senin o iblisi alamayız sanıyordun değil mi sen? Bak. Şeytana tapar gibi taptığın adamın haline bak. İzle. Anlatacaksın Dragan. Sıradaki saldırıların yerlerini söyleyeceksin. Asla.
Ne yazık ki artık seni buradan kurtarabilecek bir efendin yok. O da içeride. Hepinizi tek tek alacağız Sadık, ölü ya da diri. O yüzden ben senin yerinde olsam işbirliği yaparım. Şimdi sana bir kez soracağım. Dragan alınırsa diye yaptığınız planı devreye soktular ve İstanbul'da bir saldırı oldu. Senin o yüzündeki sırıtışı silerim Sadık. Benim canımı sıkma. Başka saldırılar da planladığınızı biliyoruz. Saldırının yerini söyleyeceksin bana. Bak benim böyle sakin durduğuma bakma. Sonu çok daha kötü olur, emin ol bundan. Konuş! Benden hiçbir şey alamazsınız. Yanında da kim var biliyor musun? Kim var bilmiyorum. En sadık köpeğin. Sadık. Avrupa'da terörü fonlayan sözde birkaç siyasetçiyle iş tutarken yakaladık. Sana neden inanayım? Şimdi inandım. Sadık. Sadık asla konuşmaz. Sadık en az benim kadar dirayetlidir. O kadar büyük konuşma. Hiç belli olmaz Dragan. Söylüyorum işte. Sadık asla konuşmaz. En yanlış adamı almışsınız. Hiçbir şey elde edemeyeceksiniz. Gel. Vay vay vay. Bu ne be? Bilsem dışarıdan yemek söylerdim, kuzu çevirme falan. Seni gerçekten serbest bırakacağımızı düşünmüyorsun değil mi? Ya bu kadar aptal olamazsın. Bütün kozlar bizde. Sular çekildiğinde karıncalar balıkları yer. Sular yükseldiğinde de balıklar karıncaları. Yani demem o ki bugünkü gücünüze, kudretinize güvenme o kadar Yavuz. Kimin kimi yiyeceğine suyun akışı karar verir. Yemeyeceğim. Al bunu. Sen de haklısın. Yiyeceğini yedin, daha ne yiyeceksin? Benden size bir şey çıkmaz. O zaman ben de sana kendimle ilgili bir sır vereyim. Hayattaki her şeyimi kaybettim. Çok yeni. Acım çok taze. Bu ne demek biliyor musun? Artık kaybedecek hiçbir şeyim yok demek. Bu adamlar Fethi'nin ölüm emrini veren adamlar. Gözümüzün önündeler. O kadar zor tutuyorum ki kendimi. Şöyle gidip şunların gırtlağını sıkmamak için o kadar zor tutuyorum ki Yavuz. Biliyorum çünkü babamı öldürenler de bunlar. Biz de böyle elimiz kolumuz bağlı duruyoruz. Sıkma canını. Yemek yemeden duramazlar. Pek hevesli değil gibiler. Eğer öleceklerse bizim elimizden olsun isterim. Aç kaldıkları için değil.
Konuşmayacaklar. Sanki her adımımızı önden biliyor gibi bunlar ya. Bunun için eğitilmişler. Bunlar paralı asker, unutma. Hayatları boyunca yaptıkları kötülüklerin karşılığına bedel ödememek için eğitim alıyorlar. Ne yapacağız peki? Biraz kan aksa iş çözülür de bana bırakmıyorsunuz ki. Dayaktan da anlamaz ki bunlar. Aklında bir şey mi var? Var. Daha doğrusu sabrım kalmadı. Madem konuşmuyor bu Dragan, buna ihtiyacımız yok ki bizim. Eylem. Eylem. Eylem dur. Eylem. Eylem aç şu kapıyı. Kusura bakma Yavuz. Bak bir delilik yapma. Kariyerini mahvedersin Eylem. Bunu kendi ellerinle yapmak istediğini biliyorum ama artık yeter. Bu pisliğin bizimle oynamasına izin veremeyeceğim artık. Tamam aç şu kapıyı. Bana dokunamayacağını biliyorsun değil mi? Ben öyle sıradan bir terörist değilim. Ben bir devlet başkanıyım. Sen terör devletine devlet mi diyorsun be? Birilerine uşaklık etmek için kurulan devlet mi olur? Of, bunları konuşmuştuk. Doğru, bunları çok konuştuk. Eylem şu kapıyı aç. Eylem. Bu anı çok uzun süre bekledim Dragan. Ama yine de masum insanların hayatını kurtarmak istediğimi bil. O yüzden sana son kez soracağım. Saldırılarla ilgili ne biliyorsun? Bu mu yani numaranız? İyi polis, kötü polis mi? Beni böyle mi alt edeceksiniz? Kusura bakma ama çok sıradansınız. Çok. Numara olduğunu kim söyledi? Bırak. Konuş. Hey! Kimse yok mu? Hey! Kimse yok mu? Çabuk git yardım çağır. Çabuk Dragan'ı öldürecek. Çabuk. Konuş! Yoksa nefesin kesilene kadar sıkarım, konuş. Bırak. Eylem. Bir delilik yapma. Çabuk. Ölmüş. Eylem ne yaptın? Yaktın kendini. Umurumda bile değil. Daha bitmedi Yavuz. Hey! Çıkarsanıza! Kime diyorum ben? Dur yapma. Dur. Buraya kadar Sadık. Seninle daha fazla oynamayacağım. Yemin ediyorum. Söyleyeceğim. Yeter ki öldürmeyin. Ne olur. Konuş lan o zaman. Görüntüleri izlemem lazım. Ne görüntüsü lan? Hala yokuş yapıyor. Eylem Ağa'nından bir video var mı? Orada bir şifre olabilir. Görüntüleri izlersem aktif ettiği diğer hücreler hakkında bilgi verebilirim. Madem şifre göndereceğini biliyorsun, kime göndereceğini niye bilmiyorsun? Çünkü herkes her şeyi bilirse çözülme kolay olur. Ben bu herife inanmıyorum Yavuz. Yemin ederim. Doğru söylüyorum. Eylem. Bunun yeminine ben de güvenmiyorum. Ama bir şansımızı deneyelim. Bana bak. İşe yarar bir şey söylemezsen Dragan gibi boğazlarım seni bununla. Bugün burada yaşanacaklardan Türk devleti sorumlu olacaktır. Şu anda esir bulunan devlet başkanımız El Mudar derhal serbest bırakılmalı.
Aksi takdirde bunun gibi daha birçok eylem metropollerinizde gerçekleşecektir. Artık güvende değilsiniz. İşe gitmek Durdursana için şurayı. bile bindiğiniz... Saati görüyor musunuz? Bir sonraki saldırının saati bu. Nerede olacak saldırı? Hangi otobüs hattı bu? Sanayi. Devam etsene. Daha net bir bilgi olması lazım. Yolun sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Son duraktasınız artık. Öleceksiniz. Saat 17. Sanayi son durak. Eylemin yeri. Adı ismi cismi yok mu bu adamın? Yani o kadarını bilmem ben. Sadece organizasyon planını yaparım. Seçilen kişileri bilmem. Bana bak. Yemin ederim doğru söylüyorum. Her şeyi anlattım zaten. Yeterli değil. Adamın kimliğini tespit etmemize yarayacak bilgiler vermen lazım. Sen devam et Yavuz. Ben bizimkilere bir geçeyim. Ama kurtuldum sanma. Yemin ederim gelir bu ipi dolarım boğazına. Evet Sadık. Hafızayı zorlamanın tam zamanı bence. Bak komutan. Gerçekten bilmiyorum. Adamların hepsi farklı ülkelerden geliyor. Birbirlerini tanımazlar. Akraba değiller. Aynı cinsiyetten mi onu bile bilmiyorum. Lokasyonu bilsek bile o kadar insanın arasında adamı bulmamız kaç saat sürer biliyor musun? Bize net bir şey söylemezsen verdiğim bilgiler hiçbir işe yaramaz. Ve o saldırı gerçekleşirse seni eyleme bile bırakmam. Bak. Şunu söyleyebilirim. Saldırı muhtemelen bir canlı bomba saldırısı olmayacak. Uzun namlulu silahlarla saldıracaklar. Sebep? Çünkü katliamı izletmek, toplumu rahatsız etmek istiyoruz. Daha uzun süre, daha acı veren görüntüler. Çünkü derdimiz insanların yüzündeki korku. Özür dilerim. Yani sadece durumu tarif etmek için. Ne marifetmiş gibi anlatıyor. Siz istediniz. Geberteceğim şimdi seni. Söyle, devam et. Dolayısıyla o silahları saklamak için giydikleri kıyafetlere dikkat etmeniz lazım. Belki size bir ipucu verebilir bu. Lan biz bu kadarını bilmiyor muyuz? Ha? Aptal mı sandın bizi? Net bir şey söyle bana, net! Hangi ülke vatandaşı, hangi milletten? Bilmiyorum diyorum. Niye anlamıyorsun? Bilmiyorum! Azıcık geriye aldık biz de. Allah kahretsin! Kahretsin! Ne oldu Eylem? Bir şey öğrenebildin mi? Öğrendik Erdem Albayım. Saldırganın videosunda bir sonraki saldırıyla ilgili bir şifre tespit ettik. Saldırının yerini öğrendik. Tamam, hemen bilgi geçiyorum komutanla. Operasyona biz de katılalım. Çok iyi olur. Ama iyi organize olmamız lazım. Çünkü hem çok az zaman var
Hem de saldırıyı planladıkları yer sivillerin yoğun olduğu bir bölge. Boşaltabileceğimiz bir alan mı? Maalesef. Saldırıyla ilgili en ufak bir bildirim saldırganın izini kaybetmemize sebep olur. Şu anda sadece saldırının yapılacağı yeri ve zamanı biliyoruz. Ama kimin yapacağını, nereli olduğunu bilmiyoruz. Anladım Eylem. Ben hemen time haber veriyorum. Ben de Sadık'ın ifadesini kaydedip hemen yola çıkıyorum. Tamamdır. Yavuz, ben birazdan yola çıkıyorum. Harekat merkezine gitmem lazım. Operasyon için hazırlık yapacağız. Sadık başka bir şey dedi mi? Yok. Daha fazla bir şey bildiğini sanmıyorum. İşimiz zor Eylem. Elimizde hiçbir veri yok. Koca alanda adamı nasıl tespit edeceksiniz? Bilmiyorum ama başka çaremiz yok. Keşke ben de gelebilseydim. İstersen gelebilirsin. Yok öyle kolay değil. Bu yola kendim girdim. Aynı gizlilikte devam etmem lazım. Dragan'ı aldık ama ulaşmamız gereken bir üst noktası hep vardır terörün, biliyorsun. Biliyorum. Ve asla vazgeçmeyeceğini de biliyorum. Dragan ne alemde? Nefes alıyor. Biraz iz bıraktım ama işin ciddiyetini anlaması zaman alacak. Çıkmadan bir görüneyim. Belki bir şey öğrenirim. Nasıl istersen. O adım durdurun Eylem. Bu ülkenin bir masum vatandaşının daha kanının akmasına tahammülü yok. Biliyorum. Bugün kimse sevdiğini kaybetmeyecek. Söz. Ah Yavuz Karasu. Nasıl bir his? Sevdiğin herkesi öldüren adam karşında dururken onların intikamını alamamak nasıl bir his? Kahroluyorum Dragan. Senin hala yaşıyor olman beni kahrediyor. Güzel. Güzel çünkü bu bana güç veriyor. Ne güzel. Karşımda o topladığın güçle eziliyor olman da bana güç veriyor. Dayandığım nokta tam anlamıyla bu. Şu haline bak Dragan. Attığın her adım, aldığın her nefes bizim izin verdiğimiz kadar. Anlamadığın şey ne biliyor musun? Evet, ölmeni isterdim. Ama şu halini görünce ölmek sana hediye olur anca. Daha bitmedi Yavuz Karasu. Daha bitmedi. Beni buradan kendi ellerinle çıkaracaksın. Dragan, Ranko işe yakalamak böyle kolay değil. Daha bitmedi. Aşık, başka sitelere de baksana, yeni bir gelişme var mı? Ölü sayısının artmasından korkuluyor. Ağır yaralı birçok hasta varmış. Ya komutanım, gitsek mi biz de? Kan falan lazım olur mu acaba? Öyle bir şeye ihtiyaç olsaydı Erdem komutan haber verirdi bize. Zaten Kızılay açıklama yapmış. Kan bankasında yeterli miktarda kan varmış. Olayı duyunca bütün halk kan vermek için koşturmuş. Koşarlar tabii aga. Bizim olayımız o. O yüzden bizi yıkamıyorlar. Kanımızla, canımızla mücadele ediyoruz. Orası öyle de komutanım. Ya burada oturmak canım sıkıyor benim. O adamlar tekrar bir saldırı planlıyor olabilirler. Bekleyeceğiz. Sabredeceğiz. Sakin bir şekilde bekleyeceğiz. İlla ki haber gelecek. Komutanım, Erdem komutanım harekat merkezinde bekliyor. Tamam aslanım. Sen git, biz geliyoruz. Kesin buldular. Kesin. Hemen gidip temizleyelim komutanım. Aynen öyle yapacağız Efe. Yürüyün beyler. Saldırganın geleceği lokasyon burası. Şifreli mesajda verilen saat alanın oldukça kalabalık olacağını söylüyor. Bu alanı nasıl kontrol altında tutacağız komutanım? Alanda sivil polisler olacak. Giriş çıkışlarda sürekli arama yapacaklar ve GBT taraması. Biz de bölgede görevli olacağız. Sivil mi komutanım? Evet. Çünkü saldırganın nasıl karşımıza çıkacağını, hangi kimlikte ve hangi kılıkta olacağını bilmiyoruz. Sadece silahlı bir saldırı hazırlığı bilgisi var. Otobüste yapılan katliam gibi uzun namlulu silah ya da silahlarla saldıracaklar. Komutanım,
Bütün alanı aramak saatlerimizi alır. Bize daha kesin sonuç veren bir şey lazım. Daha hızlı. Derya'nın bu konuyla ilgili bir fikri var. Alana anketör olarak gireceksiniz. Hepinizin elinde avuç içi metal dedektörler olacak. Hem kimlik taraması hem de arama yapabileceksiniz. Böylece hem daha hızlı hem de daha doğru bir tarama yapacağız. Ben de alanı gören bir yere konuşlanacağım. Adamı yakaladığımız an indireceğiz. Ayrıca bir kriz masası kurulacak. Sizin gibi başka güvenlik güçleri de tarama yapacağı için veri akışının çok hızlı olması gerekiyor. Kimlik bilgilerini olabildiğince hızlı ulaştırıp tarama yapılana kadar karşınızdaki kişiyi oyalamanız lazım. Elimizden gelenin daha fazlasını yapmamız gerektiği belli. Ne olursa olsun o herifi alacağız. Buna şüphem yok. Bugün eğer bir kez daha kan dökülecekse onların kanı olacak. Hadi aslanlarım. Halledin bu işi. Yakalayın şu pisliği. Emredersiniz komutanım. Beyler ben aşırı sinirliyim. Aşırı sinirli olunca aşırı hareketler yapabilirim. Bak bana biri mukayyet olsun ha. Merak etme Keşanlı. Birazdan o adamları bulacağız. Ondan sonra da onların içinden geçeceğiz. Geçelim komutanım, geçelim. Komutanım ben hepsini tek tek kontrol ettim. Sıkıntı yok. Ama herkes silahından uzak tutarsa çok iyi olur. Mücahit komutanım. Söyle Efe. Komutanım yenge burada. Yenge mi? Melisa yenge işte. Lan oğlum anladık tamam da yani şimdi operasyona çıkacağız. Sırası mı? Komutanım pek iyi görünmüyordu. 2 dakika görsem yeter dedi. Bir şey diyemedim. Ne diyorsun ya? Keşanlı, bizim daha çıkmamıza var. İstersen git bir gör. Hem kötü diyor. Konuşsan iyi olur ha. Öyle mi diyorsun? Bence git. Nerede? Dinlenme odası komutanım. İyi ben bir gideyim geleyim bakayım. Melisa. Mücahit. Ne oluyor Mücahit? Haberler falan? Korkacak bir şey yok. Merak etme alacağız hepsini. Bir sürü saldırgan var dediler, bombalar var dediler. Ben de dışarıdaydım, çok merak ettim. Tamam sakin ol. Bak biz buradayız görevimizin başındayız. Sen sakin ol tamam. Gidiyor musunuz hemen şimdi? Aynen çıkıyoruz birazdan. Sana bir şey olmayacak değil mi? Of ne zormuş şu asker adam sevmek arkadaş ya. Zor tabii ne sandın? Her şeyde siz koşturuyorsunuz böyle. Öyle deme. Binlerce polisimiz var. Jandarmamız. Sınır ötesinde kaç bin asker. Hepsinin anası, babası, evladı. Havada pilotlar, denizde bahriyeliler. Hepsi canlarını siper etmiş halde uğraşıyorlar. Ateşte düştüğü yeri yakıyor ama ne yapayım? Ben de senin derdindeyim işte. Böyle diyorsun ya bak yüreğim hop ediyor ha. Allah. Mücahit. Ne olur sana bir şey olmasın ya. Bak böyle dersen bozuşuruz. Her şey tamam. Şehit olmayı bana çok görme ne olur. Benim adım şehit oldu şehit. Keşanlı Mücahit. Asker sevmek zor tamam. Ama senin gibi deliyi sevmek çok daha zor biliyorsun değil mi? Biliyorum. Sen şimdi Nazlı'lara git. Ya da Sulara. Annen orada değil mi? Ya olsun sen git. Sevmedi ki beni. Ya o ne demek ya? Sever, sevecek. Ben nasıl seviyorsam o da sevecek. Yok ben yine de arkadaşıma gideyim ya. Ya Melisa. Komutanım çıkıyoruz. Geliyorum. Gitmem lazım. Dikkat et. Tamam. Görüşürüz. Usta bir bakar mısın? Ne oldu? Dirapakko ailesiyle ilgili bir şey buldum. Neymiş? Vallahi bağlantısı var mı yoksa isim benzerliği mi bilmiyorum ama bunların Türkiye'de faaliyet gösteren bir şirketi varmış. Şirketin geçmişi hakkında araştırma yaptın mı? Yaptım usta. Görünürden nakliyat şirketi. Yaklaşık 10 yıl önce kurulmuş. Sicili temiz gözüküyor. Ne bir araştırma ne de bir inceleme yapılmış. Ben Yavuz'u arayayım da bir kontrol etsin bakalım.
Edersiniz, edersiniz. Efendim usta. Ne yaptınız Yavuz? Bir gelişme var mı? Vallahi Sadık'ı çözdük. Bazı bilgiler verdi bize. Bugün bir eylem daha gerçekleştirecekmiş. Ama bütün güvenlik güçleriyle beraber bizim çocuklar da harekete geçti. İnşallah durduracaklar. İnşallah. Sizde var mı bir şey? Kopuk bir şey buldu. Dirab Baku'nun Türkiye'de organik bağ olduğu bir şirketle ilgili. Allah Allah. O kadar da ulaşılmaz biri değil o zaman. Bilmiyorum, belki bir isim benzerliği olabilir. Kopuk sana şimdi adresi gönderecek. Orada buluşun, bir kontrol edin bakalım. Tamam usta. Eyvallah. Derya Hanım. Buyurun. Derya Hanım, bir gönderiniz varmış. Neymiş o? Bilmiyorum. Kontrol ettik, herhangi bir sıkıntı yok. İsterseniz size teslim edebilirim. Kimdenmiş? Gönderici olarak Yavuz Karasu yazıyordu. Teşekkürler. Bana ihtiyacın olmasa bile her zaman yanındayım. Benden nefret etsen bile. Bilmeni istediğim tek şey şu. Benim sana ihtiyacım var. Yavuz. Buradan çıkarsak. Her şeye yeniden başlamayı düşünür müsün? Neye mesela? Yeni bir aşka mesela. Ben o konuyu kapattım Derya. Kapatmıştım. Sonra karşıma sen çıktın. Günaydın. Günaydın. Gitmem lazım. Turuncusu rahatsızlanmış. Gitmek zorunda mısın? Geleceğim canım. Sen her sabah böyle güzel uyanacaksan, işimiz var. Güzel mi? Çok.
Elimden gelse resmini yapar duvarıma asarım. Sevgilim. Bunu duymak ne güzel.